So, yun guys. Yan. Gago. Yan guys. Sa taas tayo guys. Hoy! Hoy! Ginagawa mo dyan. Susumbong kita sa polis. Susumbong kita. Susumbong kita. Susumbong kita. Guys, nakita nyo guys. Nakita nyo guys. Sabog na sabog. So guys. Guys. Dito naman tayo sa gilid guys. Nakita nyo naman guys. May nagsasabog guys. Sabog na sabog. So guys. Ay, meron din dito guys. Hoy, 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 hoy. Anong ginagawa mo? Hoy. So yan. Susumbong kayo sa polis. Dalawa kayo nandyan. Sumbong kayo. Sir. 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 Tulog ng tulog. Tulog eh. Wala. Wala. Dito, sir. Ito, sir. Sir. May sasabog daw, sir. Sabog na sabog, sir. Ito muna, unahin natin, sir. Ito. Ito, sir. Sir. Ay, sir. Sir. Sir, huliin nyo, sir. Sir, huliin nyo, sir. Sir. Ano sinisindi mo? Sir, tingnan mo mukha, sir. Nakaina ka na. Sir. Bakit kasi kayo Huliin mo, sir. Tara dito. Huliin mo na. Tapo mo yan. Huliin mo na, sir. Sir, huliin mo na yan, sir. Sir. Asan yung kasama mo? Sir, meron pa isa, sir. Kasama mo? Ilak mo muna yan dyan, sir. Baka makawala, sir. Tingnan mo yung mukha, sir. Oh. Tiyak, tumigil ka. Ito pa isa, sir. Sir, bilisan mo, sir. Sir, balagay mo, sir. Ayun na. Sir, ayun na, sir. Ay talaga, ano? Sir. Tigil ng mukha nyo ah. Sir, nasingot ng plastic, sir. Sir, bili mo, sir. Tingnan mo yung mukha, sir. Dito. Tingnan mo mukha, sir. Sir. Sir, dalawa na sila, sir. Sir. Sir, nilak mo mukha, Nakalimutan sir. ko yung susi. Kasalabi yung susi. Ay! Buksan mo! Sir. Sir, yung chicho natin, sir. Ano na, sir? Dalawa na sila. Oh, yan. Yan. Tatakas ka ba? Ikaw, takas ka pa, ha? Tutupan kita. Sabog na sabog kayo, ha? Upo. Ikaw, Upo. sabog na sabog kayo, ha? Upo. Ikaw, ang kulit mo, ha? Sabi ah. May toyo ka ba? Sindi ako yan! Ano ko kayong doon nakasindig ah? Ha? Sir, Ha? Heaven na heaven kayong dalawa. sir, dalhin na natin niya kay Kapitan Tot, sir. Sir, ayan o, sir, oh. Dalhin na natin niya kay Kapitan Tot. Ay, tinan mo, sir, oh. Dadalhin natin niya kay Kapitan Tot, sir. Sir, ayun na, sir. Sir, okay na yan, sir. Tigil ka. Sir, okay na yan, sir. Umalis ka na. Sige po, sir, bye. Ayan o, sabog na sabog, oh. Galis na.